Linn on samasugune lugude koondumise koht kui raamatu riiul, linnaraamatuteks ja raamatutees on hooned, tänavanurgad, vaated ja rajad, platsid ja pingid. Raamatute leheküljed ja linnatänavad moodustavad kihtide paljususe, mõnikord võib see paljusus mõjuda kui prügikast, mõnikord kui külluses harve. Hea linn on lugusid täis. Aga kus ja kuidas need lood ruumi tekivad? Selleks läheb vaja inspireerivaid kohti. Ja inspireerivad kohad ja paigad ei teki muidugi iseenesest. Nende sünniks läheb vaja samuti inspiratsiooni. Täna on meil siis suur rõõm tõsta esile kolm autorit, kelle looming on kirjutanud ja kirjutab edaspidigi linnaruumi aina uusi kohti ja paiku. Nende autorite sõnadeks ja lauseteks on puit, metall, klaas ja kivid. Kordame veel nende autorite nimed üle. Sven Sõrmus, Bent Talvet ja Kaspar Torn. Teemik aplaus. Ja kolm on kohtuseadus, seda eriti kaks korda. Kolme disaineri loomingust annutasid inspiratsiooni kolm kirjanikku. Janar Ala, Jan Kaus ja Pirk Rohelend. Ja enne kui see trio oma tubades kirjutama asus, läksid nad õue, liikusid sumera linna veerel. Seda, mida nad seal ükskord õues kogesid, saab lugeda inspiratsioonikogumikust ükskord õues. Kogu seda inspiratsiooniringlust tähistame täna õhtul väikse kirjandusõhtuga, milles kõlab lisaks kogumiku ükskord õues autoritele kaasa ka Italo Balvino, Epp Kõigu, Mehi Seinsaare, Ilja Ilti ja Jevgeni Petrovi, Arvi Siia, Eusini ja Nesko, Tõnu Trubetski ja Hardi Volmeri loovid. Teklasse jõudnu ei näe linnast kuigi palju. Kõikjal vaid plangud, kulgamist vaheseenad, tellingud, metallvõred, köite otsas rippuvad või pukkidele toetuvad puusillad, redelid, sõrestikud. Küsimusele, miks tekla ehitamine nii kaua venib, vastavad elanikud, et häving ei saaks alata. Ise vahet pidamata ämbreid üles vinnates, tinaloode alla lastes, pikki pintsteid üles alla liigutades. Ning küsimusele, kas nad kardavad, et linn hakkab kohe pärast tellingute eemaldamist lagunema ja variseb kokku, lisavad nad kähkus osinud. Ainult! Kui küsija vastusega rahule ei jäänud ja plankuaugust sisse piilub, näeb ta kraanasitest vaid kraanasid. Tellinguid ümbritsevaid tellinguid, palke toetavaid palke. Mis mõtet on teie ehitamisel, nõuata? Milleks kogu see ehitamine, kui linn valmis ei saa? Kus on teie plaan, projekt? Seda näitame sulle tööpäeva lõpul. Praegu pole meil aega, vastavad tekla elanikud. Töö katkeb päikese loojaku. Ehitusplatsile lasku pöö. Taevas on tähti täis. Seal ongi projekt, ütlevad ehitajad. See on minu täna, see on minu maja. Siin ma elan, siin ma veedan aja. Valge katusega, lumi valges päevas, valged seinad, valge lagi, valge pilved taevas. Akna alla seistes, vaikus südames, näen ma väljas inimesi teab raedades. Kollased on bussi, bussi peatuses, kõnni teede ruudu reaalse seaduses. Thank you.
see on minu täna, see on minu maja, siin ma elan, siin ma veedan ajal. See on minu pink, see on minu iste, siin istudes on mina rõõmu piste. See on minu lamp, see on minu valgus, ühe luulab see ja teise algus. See on minu laud, see on suudisain, see on väga hea, täitsa fine. See on väga hea, see on ju super, need on trio, sume, lind ja veer. See on väga hea, see on ju super, need on trio, sume, lind ja veer. Veel natukene kahvasest arhitektuurist. Ükskõik kust poolt küljest teige ja Pitsislaavile väi liginenud, jäi tema pilk peatuma gigantsel hoomel, mis algatavad ja ligitõmbavad linna kohal kõrgus. See oli ühendatud sentraalklubi. Hoone, mis jäi suuruse poolest, või kõike natuke alla Moskva suurele teatrile. Klubi asus linna parimas otsas. Tööliste ja talupõgede inspektsiooni šokolaadivärvi villa ja kriminaaljälitusi valkesroosa ampristiilis hoone vahel. Klubi oli väga toekas, vastupidav ja paistis silma kõigi oma nelja fassaadi Pitsislaavist ja nimegemata loo poolest. Aga ei korraldatud seal ei kontsert ega loenguid, teatrietendusi, malemänge ega ringide tööd. Kodanikud ei külastanud üleüldse tohutud hoonet, mille väri langes tublile poolel Pitsislaavi linnast. Vahel harva väljus kolossaalsest klubihoonest venesärgiga mees, komandant, pilutas päikese käes silmi ning tatsas klubisse tagasi kabet mängima ja kultuurielust osa saama. Mis oli siis juhtunud? Miks ei külastanud klubi ükski liige? Hoone ehitamise juures olid ehitajad teinud vea. Me peame avaldama kogu tõe. Hoones oli vaid üks ainus tilluke ja täiesti pime 7 ruutmeetrine tuba. Kogu ülejäänud mõõtmatu pind oli hõivatud kõikvõimalike joonia, tooria ja korintose sammastega. Kilkivi sammastikud kulgesid risti ja põiki läbi hoone ja ümbritsesid seda igast küljest hämmastava pistandaiana. Hoone seeski olid vaid sambad. Ja selles sambametsas närbus inimeste puuduse tõttu vene särgiga komandant. Kartes samaste vahel ära eksid ja leidmata tuba, kus loengud kuulata, eelistasid Pitsislaavlased enne olematud klubi väljast poolt imetada. Klubis polnud ka välja käiku. Arhitekte kirudes ja laupa vastu sambaid tagudes jooksis komandant iga tühisemagi asja pärast tööliste ja talupõigude inspektsiooni hoovile. Muuseas ei olnud kõik nõnda pedantsed kui komandant. Samastikud, portikused ja peristüülid muutusid kiiresti läpasteks ja rockfoori lõhna meenutav lehk imbus saumaste vahet väljakule. Mitte keegi ei söendanud esimesena tunnistada, et uues klubis on liiga palju arhitektuurilisi ilustusi ja ei ole üldsegi kasulikku pinda. Klubi üle olid juhked edasi. Kõik matus ja rongid, Pitsislaavi elanikud armastasid neid nii väga ja korraldasid ise äranes oskuslikult ja toredasti. Ja tingimata peatuma ühendatud klubi graniitterrassile, kus toimetati ka ilmalik matuse talitus. Thank you.
Silmad. Silmad. Kas muutunud mina olen või see linn? On täna, täna. Majad, lihtsalt majad. Kui kord kui karussell, näis siin ring tee ring ja lõbus miits teda ringi ajas. Tuul kaske kõnetas ja kasel kerkis kulm. Tas kõlas linnu laulu tütarlapse sägi. Veel hetkeks välgatamas pihus varda kund, päev pargist koju läks kui pensionil tädi. Öös tõmbas sigaretti lahtern valvurdaat. Tram šveitserlikult lahkelt avas ukse. Linn viipas öös kui sõber külla kutset. Peos su käsi oli kutsekaart. Või polnud nii, linn oli tumm ja morn ja küütles kõledalt, kui nüüdki mingis ehas, kuid kui ta endisena paistab jälle kord, see pole sinu ega minu teha. Voodi jäi sulle. Aga linn on minu. Korter jäi sulle. Aga linn on minu. Maja jäi sulle. Aga linn on minu. Täna jäi sulle. Aga linn on minu. Linna osa jäi sulle. Aga linn on minu. Linn jäi sulle. Aga linn on minu. Nüüd ma enam ei kiru. Nüüd saab iga päev pidu. Parem linn pihus kui varblane katuse. Thank you.
Vabandage, proua. Mulle näib, et ma olen teid juba kunagi kusagil kohanud. Aga mulle näib ära, et ma olen teid juba kusagil kohanud. Proua, kas me pole juhuslikult juba Manchesterist treffanud? Jah, aga väga võimalik. Võimalik, ma olen pärit Manchesteri linnast, kuid ma tõesti ei mäleta, ma olen just öelda ja ei söönud öelda, kas ma olen siin treffanud. Mu jumal, kui huvitav. Vaadake, mina olen ka pärit Manchesteri linnast, proua. Kui huvitav. Täpselt, kui huvitav, ainult et mina, proua. Ma lahkusin Manchesteri linnast 5 nädalat tagasi, umbes. Kui huvitav. Ja mis see kuna kokku sattumus, ma lahkusin ka Manchesteri linnast 5 nädalat tagasi umbes. Muuses sellest ajast peale, kui ma Londoni saabusin, elan ma Bromfieldi tänavas, kallis proua. Kui huvitav. Kui kummaline, mina olen ka sellest ajast saadik Bromfieldi tänavas. Aha, kui huvitav. Kuid siis me võibolla kohtusime Bromfieldi tänavas, kallis proua. Ja kui huvitav, ja kui kummaline. Lõpude lõpuks see on täiesti võimalik. Kui mulle tõesti ei meeldi mitte midagi sellest käigus ära. Ma peatun majas number 19, kallis proua. Kui huvitav. Mina samuti, ma peatun ka majas number 19, kallis ära. Kuid siis me võibolla nägime teinedest selles majas, kallis proua. Väga võimalik. Kui mulle tõesti ei meeldi mitte midagi sellest käigus ära. Minu korter on 6. korrusel, number 8, kallis proua. Kui huvitav! Kui kummaline! Mis on kokku sattumus? Mina olen samuti 6. korrusel, 8. korteris, kallis ära. Kui huvitav! Ja mis on kokku sattumus? Teate, minu magamistoas on mul voodi. Minu voodi on kaetud rohelise udusulgedest tekiga. See puba, selle voodi ja seda rohelise udusulgedest tekiga asub koridori lõpus. Tualeti ja raamatu kogu vahe, kallis proua. Mis see kuna kokku sattumus? Ah, mu jumal! Mis see kuna kokku sattumus? Ka minu magamistuba, kus on samuti voodi ja rohelise udusulgedest tekiga, asub koridori lõpus, tualeti, kallis ära ja raamatu kogu vahe. Kui kummaline, kui huvitav, kui imelik. Järelikult, proua, me elame samas toas ja magame samas voodis, kallis proua. Võibolla seal me oleme kohtunud. Kui huvitav. Mis sugune kokku sattumus võibolla tõesti me seal kohtusimegi ja võibolla isegi möödunud ööl. Kuid mulle tõesti ei meenu mitte midagi sellist, kallis ära. Mul on väike tüdruk, minu väike tütar. Ta elab koos minuga, kallis proua. Ta on 2-aastane, ta on blond, tema üks silm on valge ja teine silm punane. Ta on väga kaunis ja tema nimi on Alice, kallis proua. Missugune kummaline kokkus sattumus! Ka mul on väike tütar, 2-aastane. Tema üks silm on valge, teine silm punane, ta on väga kaunis. Ja tema nimi on samuti Alice, kallis ära. Kui huvitav ja missugune kokku sattumus ja kummaline. Võibolla on see üks ja seesama laps, kallis proua. Kui huvitav! Võibolla tõesti, kallis ära. Järelikult, kallis proua, ma usun, et me oleme kahtlemata juba kohtunud. Ja te olete minu abikaasa Elisabet. Ma olen siin taas leidnud. Toonalt, sina, Darli, Sohmat. Aha.
Eile hakkas ühel sünnipäeval keegi naine rääkima, kuidas loomad ikka tunnevad ja mõtlevad ning mulle meenus see hiljutine lugu. Olin tegemas oma tavalist õhtust ringkäiku ja puhkasin parkipingil jalga, kui mu kõrval maandus kajakas. Selline paras piratas ja otse samale pingile, kus ma istusin, ikka väga lähedale, selja poele. Maandus seal niekeks, et ma ei osanud teda äragi ajada ja endale lihtsalt otsa vahtima. Kajakas vahtis vastu. Aga see polnud veel kõik. Mul tuli korraga isa. Isa tuli meelda. Peas me koos temaga hommikute jooksmas käisime. Kodunud lauluväljakuni, mõnikord isegi Maarja mäeni. Ja pea alati möödusime Smuuli mälestusmärgist. Ja kui isal oleks reumat tulnud, oleks ta olümpiamängudele saanud. Ja seal Smuuli ülal istus samuti kajakas, pronksist ja graniidist, tegelikult isegi mitu tükki, sest nii ikka varastati sealt, kuni monument ise kogu täiega kuhugi minema viidi. Ja siis, kui see lihast ja luust lind mind meetri kauguselt jälgis, kahtlesin korraks, et äkki see sama, keda kasutati Smuuli kuju modellina, vahtis mind ja mina mõtlesin isale ja korraga tundus, nagu oleks kajaka pilgus etteheide. Et meeds, kuidas siis nii? Kuigi isale kajakad ei meeldinud, hüüdis neid rajakateks. Aga ikkagi oli tunne, nagu tahaks kajakas mulle midagi öelda. Läksingi siis järgmisel päeval. Üle mitme aasta Pärnamäele. Rehitsesin seal, tirisin umbrohtu ja süütasin isale külla. Tartu maantee Tallinna piiril. Meil oli väike komme juba aastakümneid. Alati kui meil metsateitunud ülkoru servalt pruukkirääkude ja soopurgide juurest linna tagasi jõudsid, hakkasid nad Tallinna silti nähes laulma. Back to life, back to reality, back to life, back to reality. Eriti sügisel. Nõme laul tegelikult. Õieti ei meeldinudki see meile, nad ei mäletanud isegi bändi nime. Tal polnud kombeks selle laulu üle mõelda, selliseid argiseid rituaale on terve elu täis, need tulid ja läksid, nähtamatu turvavõrk. Ükskord sattus ta sõitma Tartu bussiga Tallinna ning linna sildi kohal kuulis ta kõigest temast kahe istmerea kaugusel istub väike tüdruk, hakkas laulma Uže, Uže Tallinn, Privet, Privet Tallinn. Ja tegi seda umbes sama viisiga nagu paras, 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 paras. Aga tüdruku hääl kõlas just kui suvi, selles oli selge rõõm kohale jõudmise üle. Ja mingit tagasi tulekult reaalsusesse. Thank you.
keskei, keskei, aija ääri myötä sammu, mut kui salu serva myötä sala ja silmät maas. Sala ja silmät maas. Keskei, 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 parkki myötä sörmut ensin tainittu, ryki kaisti myötä vaatakus läivi plaas. Vaatakus läivi Mis on iman põõsakimus, mis on läigi, mis on nõnda elus? Aima kuid veel ei tea, aima kuid veel ei tea. Kuulab, kuulab, kuidas kõliseb ta luurab, luurab, kus see asub tal. Aima kuid veel ei tea, no kui ta peab küll ja kotiga kaasa viib. Ah, tere mehed, olete vaadad juba, mis siin on vähe. Prügikästi perekond Trio rabab enda elegantsuse ning esmapilgul tunduva tagasihoidlikkusega, mis lähevad silmitsemisel üllatab nutikate vihjetega prügi sorteerimiseks. Huvitav. Maitsekalt välja pöörduvad prügi avas servad paljastavad prügikästi värvilise sisu, andes lisa vihjeid prügi jaotuseks. Humaanse lähenemise pudeli ringlusele tagavad prügikasti keresse peidatud muust prügist eraldatud pudeli pesad lihtsalt avata koni mahkuti. Humaanse lähenemise pudeli ringlusele tagavad prügikasti keresse peidetud muust prügist eraldatud pudeli pesad vai? Tad! Liis vaatab tumedatesse, ärritunult pilkuvate ripsmetega silmadesse, mis põrnitsevad teda kolla roosa punavahuse kuhja tagant. Lille kimp tabab teda nagu rünnak. Ta tardub, astub isegi sammu tagasi. Küsija silmitseb teda nõudlikult. Pahase, just kui oleks Liis milleski süüdi. Kuhi sahiseb prügikasti pingi kõrval. Kärsitu omanik lahkub vihaselt kõpsivan sammul. Liis vaatab kohmetult ringi. Keegi ei märganud fikseerita mõttes. Kajakad tiirutavad huilates kõrgel kalli taeva taustal. Inimesed muud kui tulevad ja lähevad. Tulevad ja lähevad. Ainult õige numbriga buss laseb ennast piinavalt kaua oodata. Varks, peaaegu salaja, pöörab Liis pead. Kiigates silma nurgast prügikasti poole. Üks roos, ise ära nii tume, püüab ta pilku. Võrrab tois, suur ja ergavalt punane. Uhke ja üksik. Teiste poolt eemale tõugatud, vääriti mõistetud oma kaunis lopsakuses. Mõningase saputamisega saab Liis õie kätte. Roos näpus seisab ta muheledes. Ma võin ju öelda, et see kingiti mulle. Keegi ei tea, kust ma selle sain. Kaugusest läheneb helendab 18. Liisi pilk jääb uuesti prügikasti pidama. Vähemalt 30 õit. Kellegi lõputunud vabanduskatse. Boyfriend, kellest ei hoolita. Kaotaja hinge lilled. Mõned sekundid enne bussi sisenemist torkab Liis õie
otsustavalt teiste sekka tagasi. Mu kodu lähedal on restoran, millel on must lining aknad. Selline akvaariumitaaline objekt, mille juures saab mööda käia soovikorral sööjaid uudistada ja uurida. Tühjemal hetkel, näiteks täna hommikupoole, moodustas valguse langemine, ütleme, et isegi Edward Hopperliku maali meeleolu. Küsimus aga on, kui restoranis juhtuvad mööda käima vaesed ja need vaesed juhtuvad peatuma ja jäävad uudistama ja nende uudisimu suureneb ja nad liiguvad vaikselt ja täiesti instinktiivselt klaasile lähemale ja juba on nad meeldunud ja liibunud vastu klaasi ja juba nad nöherdavad ja hõõruvad ennast vastu klaasi, nii et sööjad katkestavad oma söömise ja sööja pilgud ja sööja jutud ja sööja pausid ja hüüavad, vaadake kallid restoranis viibijad inimesed, milline kole hetk on kätte jõudnud. Minu küsimus tuleb nüüd selle membraani kohta. Millal võib kutsuda sellises olukorras politsei? Kas kohe või peab klaas jõudma enne katkeda? Tartus ühes rüüti tänava välikohvikus istub mees. Keskjärgine mees, kes joob kohvi. Kui mõikumine ei joo enam. Kolm tassi seisavad lihtsalt tühjadena täies laual ja ühte meest, aga hoiab mees kaklikult pihus. Tundub, et mingi pinge antumas. Ilmaga on ümberingi ilus, aprillikuiselt mahe tuul paitab inimest edevil nägusid ja keeritab lõbedased sädemad tolle mõnes. Kõik kootavad lõgade kõik, et mingi teie. Majakatuste kohalt kustab lindude juubeldavad laulu. Kui laulaga istub mees, ei näita seda kõike. Keskendunult hoiab ta silma kinga minal kestmata pilku. Mingi paine on temas ja paistab, et mees ei leima sellest välja pääsu. Mis teda kõri vaevab? Ümberingi rõõmustavad kõik, kui soojakevad päeva üle, lobisevad ja on ülemeelikud. Ainult too mees püsib ohtlikult vait. Ta keha on pinges nagu laetud küss. Millele ta mõtleb? Mida ta tunneb? Kas mees seda isegi täpselt peab? Tema äraduses kõivatud pink võib enda taga varjata mida tahes. Tagasi hoitud kurbust või hullumeelset naeru, painajalikke mõtteid või tohutud kurjust. Üha raskem tundub ta, kes ilusat aprillipäeva kõike seda endas hoida ja paistab, et see olemise kummaline paine aina kasvab temas. Mehe silmapupilid suurenevad, hingamine kiireneb ning pöial ja nimetis sõrm hoiavad tassisangast kinni otse, kui oleks et päästi. Ja siis saabub hetk, mida enam ei suuda. Mees hüppab laua tagant püsti virutades metsiku karjatuse saatel kohvitassi otse taevasse. Jääb isegi korraks imestunud tassiga järve vaatama, kui tehmub siis ja kiirustab mantikraed üles tõmmatis minema. Mõned möödujad näevad seda kõike pealt, jäädes huviga ootama tassi asfaltile kukkumist ja skandaali. Kui nende hämmastusiks kiirustub kukkud. Tassi ei kukkugi enam alla ja kohvikupidajad ei märka midagi. Olles meeleheite jõuga taevasse visatud, kihutab aga valge kohvitass. See aeg kõiki gravitatsiooniseadusi eirates aina ülespoole, läbi atmosfääri ava kosmosesse välja, jätkates seal teekonda kaugete tähtede suunas. Veel miljard aastat kestab tema lennud läbi ilmaruumi ja tähepilvede kaugete galaktikate poole. Et viia senitulumatutele tsivilisatsioonidele sõnum, ühe inimese igatsusest teadusti andeksamise ja igavise arvastuse elämine.
Aitäh teile! Ja langema, tulge teiega välja. Siin on mõnus. Tule. Me oleme juba väga näljas, et tule räägi meile, mis meil on siis viia pakud. Tere, head inimesed! Me oleme teinud teile täna süüa. Süüa oleme teinud. Quinoa kaus krevetiga on üks valik ja teine on koreapärane põrsaburger. Sest me oleme food truck. Me teeme street foodi. Astub julge pligi. Järgi kakelge. Kõik saab süüa. Ja mis langel on neile siia kõrvale pakub? Tervist! Ma saan aru, et teiga on meie kaardil natuke rääkida vimpsida ja pärast olete vero. Aitäh! Meid siia ka kutsumast teie aktiivikode ja sõikate inimeste juurde. Aure kutsus meid Lõuna-Eestist kohale ja see maksab tule väga läbi. Ja mina olengi baasik matemaatika-arvusega ja siis olen teile üks väike küsimus. Vaatame, kas on meil säilinud kõralus. Palun juhte numbrit ja selle numbri. Ja kõige väikema numbri võite saab ära eksami eaulina. See on eri aulin. 18. Hetkel vähe. 7! Üks vähe, mis see numbri sinna. Palun, siin Eksteril oli Peti Uubel, teelik teatööö. Siis Eksteri asutamise aasta plus langema asutamise aasta. Jagame kahega ja liitav 7,5. Mis numbri saa see? 2,5. See on tuhande. Mis siis jagad võib poole? Mis see tehe oli? Lahutus? Eksteri asutamise aasta, te pead seda, sest Eksteril oli juubel, 10-aastane juubel. Me selle pärast teame seda, et me pillisime koos Eksteri kollektiiviga Eksteri juubeli napsu. Ja nad on teksa. Nüüd palun liike sinna langema asutamise aasta. Jagage see kahega, ehk siis nende keskmine. Ja liike 7,5. Ja tuhat 7,5. 2,5. Hakkab lähema. 2,5. Ja pool. Õige. Super. Nii, ja nüüd kõik sööma. Palun tutvustada ja siis seda nii. Ma ei oska seda muud moodi tutvustada, kui korgi pealt ära võtma. Vihemetsa kohin on see kirjutatud.
50,5 kraadi seal, siis neid on hästi palju, et saada 2022.